Net méi wierklech opgepasst, erausgaangen an esou mat 16 an esou. An bon, ech hunn eben, meng Gene sinn net immens gutt, dat heescht ech huele séier bäi. Ja, an dunn hunn ech vill ofgeholl duerch Low Carb Regime. Mee do konnt een natierlech, huet ee missen oppasse mam Alkohol, well Béier normalerweis vill Kuelenhydrat huet, vill Zocker. Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Biberich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler a mir si frou begréissen ze dierfen de Pierre Beck, de Grënner vu Fox Drinks. Woo! Moien. Salut, frou dass de et heihinner fonnt hues an hei komm mer kënnen direkt ustoussen mengen ech. Voilà, dann maache mer dat. Dat ass eng gutt Entrée hei an de Podcast. Prost. Merci fir d'Invitatioun. Merci fir de Béier. Maja, du soos grad, komm erzielen déi Anekdot um Pott, dat ass schonn dat Witzegt, wat s de mer grad gezielt hues, well mir hunn de Pierre hunn invitéiert a witzegerweis grad dee selwechten Dag krus de erzielt vum Podcast eebe vun engem Kolleeg. Genau, ech krut erzielt, dat der dat géift déck professionell maachen, top organiséiert wier a witzeg, du krut ech genau dono e Message, wou der mech invitéiert hutt. Okay, dat war cool. Sou. Witzeg. Klengen Problem mam, mam ja, ich hatte so gerade einen technischen, äh, einen echten technischen Problem so. Nee, äh, voilà, eng witzeg Anekdote. Éischt Kéier, wou mer Alkohol drénken um Podcast. Ja, lauter éischt Kéieren zesummen. Ja. Gutt. Ma komm, mer fänken einfach mol un, dass du eng Kéier e bëssen aus denger Perspektiv deng Firma virstells an dann hake mir wahrscheinlech e bëssen no, wou mer eppes net, net verstinn oder nach net wëssen. Okay, ma also Fox Drinks Mir sinn eng zimmlech jonk Firma a wat mir maachen am Fong, Gedrénks mat manner Kalorien, ganz wéineg Kuelenhydrater an ouni Zocker, mee den nämmlechten Alkoholgehalt wéi am Fong normale Béier oder normale Cremant. Jo, dat ass witzeg, dat sot der ëmmer an ärer Videoen, mee et ass d'selwecht vill Alkohol, net dass der mengt, dass net. Dat d'Leit net mengen, sou, dovu gi mer net voll. Jo, mee mir hunn dat effektiv zimmlech oft, dat d'Leit mengen, dann dat guer keen Alkohol dra wier oder sou, dofir soen ech dat ëmmer awer léiwer dobäi. Du soos eng zimmlech jonk Firma, wéi jonk genau? Mir hunn d'Firma 2016 gegrënnt. Mam ganze Projet hu mer zwar schonn e gutt Joer virdrun ugefaang. Dat heescht, bon, elo mëttlerweil scho 5 Joer. Ja. Et si souguer Proteinen dran, 0,3 Gramm. Gëss breet dovun. Dat ass gutt, dat s de sees, well ech hat am Fong eng ähnlech Idee fir en alkoholfräie Proteinbéier. Ja? Dat war am Fong meng Déi war éischt geil. Idee fir Mee dat wierklech geet just net, oder? Sportler ze cibléieren. Dat geet net, Kanns du oder? nach mol. Dach, et geet, et ass méiglech, mee et gëtt och eng däitsch Start-up, déi dat Ja? mécht. Mee ech soen, dass d'Nisch, dat ass nach vill méi Nischeprodukt. Ja, ja. Mhm. Ja, dat do ass wahrscheinlech trëfft eng relativ breet Mass vun, vun der Idee hier, gell? Bësse méi wéi den aner Produit, Ja. soe mer mol esou, ja. Mee ähm, äh, wat hunn ech? Elo hunn ech grad mäi Fuedem verluer. Net schlëmm. Äh, ja, fro du, pardon. Ma wéi huet am Fong dat Ganzt sou ugefaangen? Wat hues du virdru gemaach, viru iers de dat hei gegrënnt hues? Ma ech hunn dat am Fong während menger Uniszäit gegrënnt. Dat heescht, ech war ëmmer mega iwwergewiichteg an ech hunn 65 Kilo ofgeholl duerch Dat ass krass. Low-Carb-Regime. Wéi grouss bass du, wann ech froen däerf? 1,88 sou an ech hat 65 Kilo, 153 Kilo, ja. 153? Ja. Krass. An dat A firwat bass du sou schwéier ginn? Boah, net wierklech méi opgepasst. Ech hunn ëmmer Basket gespillt, dunn hat ech opgehal mam Basket spillen. Voilà, an net méi wierklech opgepasst, erausgaangen an esou mat 16 an esou. An bon, ech hunn eben, meng Gene sinn net immens gutt, dat heescht ech huele séier bäi. Ja, an dunn hunn ech vill ofgeholl duerch Low Carb Regime. Mee do konnt een natierlech, huet ee missen oppasse mam Alkohol, well Béier normalerweis Ja. vill Kuelenhydrat huet, Ja. vill Zocker, All Alkohol. Alkohol, ja voilà. A firwat wollts de ofhuelen? Gouf et esou en Punkt, wou s de da soos, okay, elo muss ech ofhuelen? Äh, jo, et war witzeg, well et war am Fong eng en Neijoresvirsaz, deen ech mer gesat hat. An ech hunn den éischte Januar ugefaangen, Okay, einfach krass. ofzehuelen, ja. Well déi meescht Leit geet dat awer mengt meeschtens net. Da ginn se sou zweemol an de Fitness. Ja, ja, das war. Ja, ja. Wat ech mech gefrot hunn ass, also natierlech du has dunn d'Idee eben logescherweis, du hues deng Regime gemaach eben sou wéineg wéi méiglech Kohlenhydrate an eben manner Kalorien an dann eben festgestallt sou de Béier huet ze vill oder huet vill Kohlenhydrate, sou ech wëll awer gär Béier drénken, komm mer erfannen e Béier dee keng Kohlenhydrate huet. Esou war jo wahrscheinlech e bëssen Sou d'Idee. ähnlech. An dann hunn ech mech gefrot, Du bass ja kee Braumeeschter oder näischt, sou wéi hues de vun där Idee wierklech de, sou wéi war d'Phas vun der Idee bis zur Realisatioun, weess de? Mhm. Ma am Fong war et am Ufank wierklech just eng Idee um Pabeier. Et war am Fong fir d'Uni, wou ech hu missen en neie Produit erfannen Ah sou, fir an de okay. Supermarché. Wat hues de iwwerhaapt studéiert? International Business hunn ech studéiert, Marketing an Entrepreneurship. Okay. Also et war einfach en neie Produit ze erfanne fir an de Supermarché, dat war am Fong d'Aufgab. An dunn sinn ech eben op déi Idee komm. Well dat da gepasst huet a mäi Lifestyle an esou. An et war wierklech just eng Idee um Pabeier. Ah, okay. Ech hunn net geduecht, datt dat iwwerhaapt méiglech wier. Mhm. An dunn war awer äh, meng Frëndin, hatt huet gesot, ah, komm, da kuck mol, firwat äh, gëtt et dat net, firwat ass dat net méiglech? Et sinn der bestëmmt vill Leit, déi dat gär géifen drénken. Ja. An äh, voilà, du hu mer e bësse recherchéiert an esou, an effektiv gëtt et dat net weider zu Lëtzebuerg guer okay. net, äh, och an Europa net. An dunn hu mer geduecht, okay, dann schreiwe mer einfach e puer Leit un, hu mer e puer Brauereien ugeschriwwen an esou. An duerch Zoufall si mer dunn op eng Forschungsbrauerei gestouss zu München. Okay. Mhm. An deenen huet d'Idee super gutt gefall, déi hunn dat richteg cool fonnt. Wat ass eng Forschungsbrauerei? Ass dat? Ma déi entwéckelen am Fong Rezepter fir aner, also fir Brauereien, déi maache wierklech d'Recherche hannendrun, Okay. déi neiste Okay. Saache maachen si am Fong. An si hu gesot, jo dat interesséiert eis, solle mer dat net zesummen ugoen? Mir maachen dat als wierklech als Recherche mat Unisstudenten an esou probéiere mer dat hinzekréien. A wat hate si dovunner, Paul? Ma am Fong elo finanziell gesinn net vill, mee dat war wierklech méi als Recherche, well si och eng Uni sinn, gehéiert zu enger Uni an dat huet si eben interesséiert, einfach fir eppes Neies souzesoen ze entwéckelen. A si hunn dee Projet fir näischt fir iech gemaach, oder wéi? Nee, mir hunn dono d'Rezept ofkaf an de Brauungsprozess am Fong. Also mir hunn e komplette Classeur souzesoen, wou alles genau Schrëtt fir Schrëtt drasteet. An si kënne kengem aner dee verkafen? Theoretesch net. Also mir hunn ofkaf, mir hunn dat ënnerschriwwen. Bon, Okay. elo praktesch, ja. Ja, ja. Ech weess net, wa lo een mat genuch Sue kënnt, dann wäerten se Okay. et awer maachen. Okay. Okay, well dat hunn ech mech ebe gefrot, well ech hat eben wéi s gelies, dass du eben och äh, Entrepreneurship sou Background hues vun der Uni, Mhm. dass du halt kee Braumeeschter bass, näischt. Do hunn ech mech Genau. gefrot, d'Idee obviously, weess de, wéi déi kënnt, keng Ahnung, mécht Sënn. Do hunn ech mech halt gefrot, okay, wéi ass dat effektiv zustane komm, sou d'Ëmsetzung? Ja, Dat also war ech hu lo net an der Bued Bidde gebraut oder Ja, sou. voilà, genau. Ja, okay, okay. An dann, dat Konzept war ëmmer, fir dat zu Lëtzebuerg ze maachen. Dat war vun Ufank un d'Idee. Ja, nee, Oder? net onbedéngt, mee et war fir zu Lëtzebuerg erauszebréngen, souzesoen, ja. Well Dir sidd awer hei, och mat Ärem Insta esou, hutt Der jo 7.000 Followers oder esou, relativ in aller Munde, sou bei den, bei den Jonken oder bei. Ja, sou gudde Marketing. Ja, ech mengen, Merci. géif scho soen, oder? Ja, also mir hu scho probéiert natierlech déi Jonk unzeschwätzen, déi jonk Sportler. Ja. Ech mengen eisen eegenen Ëm eist eegent Ëmfeld, eisen Alter esou. Ja. An hautdesdaags geet dat eben iwwer Social Media, ja. Mhm. Dat heescht. So och är, ären Instagram vun déck Prof, also iwwer gutt aus, esou mat déck villen Models oder Hobbymodels, egal wéi s wëlls nennen. Äh, also dat ass déck gutt gemaach. Ja, dat ass léif. Ja, dat ass meng Madamm, hatt këmmert sech ganz Ja. drëm, de ganze Marketingdeel. Also do hunn Mhm. ech elo net sou direkt net vill domat ze dinn, mee Okay. ja. Ma Déi komm mal, kënnen- Iwwer déi kënne mer och eng Kéier Ja. schwätzen, sou wéi genau. déi Relatioun bëssen ass sou mat senger Fra, Frëndin. Ja, ma mir si lo gepacst Ah, okay. zanter leschter Woch. Ja. Gratulatioun. Also, merci. Ja. Ma sou Ja. mat, ass et der Fra? Ja, Ja. Pax. ja, gepaust ass Fra, oder? Ja. Fra, Partnerin, ja, ech weess net, wéi s Mat du wëlls denger nennen. Pax. Meng besser Hallschent. Ja, voilà. Äh, Déi so, mer, ganz kleng Parenthèse, och gären invitéiert hätten, mee mir hu just ee Mikro. An Nach ëmmer. fair, ja, nach ëmmer a fairerweis hutt Dir och direkt gesot, deng Fra huet keng Zäit. Ja, genau. Also net, dass der mengt. Dat der Frauenfeindlichkeit. Genau. Gleichberechtigung. Ja. Mee ja, deng Fro, pardon. Äh, ja, wéi ass dat am Fong sou zesummen eng Firma opzemaachen? Ma et huet net, et huet Virdeeler an Nodeeler. Et si vill Leit, déi soen, du solls dat net maachen hei an do. Ech muss awer soen, ech fannen et grad cool, well fir eis ass et net wierklech Aarbecht, dat ass wierklech eisen Hobby, dat ass souzeen, dat ass wéi eist Kand souzesoen. Mhm. Also mir hunn nach keng Kanner, dofir soen ech, dat ass wéi eist Kand, mir maachen dat esou niewebäi owes Ja. während dem Iessen. Ech finn, dat ass wierklech net esou Bürosaarbecht oder ja. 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 Ja, Dat ass de grousse Virdeel, ja. verstehen sech halt privat och. Ja, natierlech, ja. So. A wat sinn, a wat si sou Nodeeler? Nodeeler, ja, wann ee dann ze, heiansdo dann ze vill einfach déi ganz Mhm. Zäit just iwwer d'Aarbecht schwätzt an net méi dat Privat huet oder esou. Okay. An, Mhm. mee bon, mëttlerweil kréie mer dat zimmlech gutt e bësse getrennt vuneneen, ja. Dobäi muss ech soen, well hatt och nach an niewenbäi schafft. Also, Also okay. hatt Du muss et Vollzäit an deng Fra eben. Ja, ech maachen elo Vollzäit, awer och eréischt zanter engem Joer. Ja. Okay. Wat hues virdru geschafft nach? Ma direkt vun der Uni aus am Fong. Ah ja, okay. Ja. Sinn jo virun engem Joer fäerdeg gi mat der Uni an dunn hunn ech direkt vun der Uni aus hunn ech mech du selbststänneg gemaach. Ja. An Okay, krass. fënns, also war dat gutt fir direkt no der Uni oder während der Uni eng Firma ze grënnen oder Also huet dat Vir oder Nodeeler gehat? Halt direkt Béides erëm, géif ech soen. Ja. Mee äh, zimmlech vill Virdeeler, awer och well ech konnt, ech soe wéi de Businessplang, alles während der Uni äh, am Fong opstellen. Ech hat ëmmer e bëssen Hëllef vun de Proffen an esou, och wann dat elo net direkt mam Béiersecteur ze dinn hat. Wou waars de iwwerhaapt op der Uni? Ähm, ech war zu Stroossbuerg Okay. 3 Joer. An ee Joer zu Zürich, ja. Okay. An Uni LU dat lescht Joer. Okay. An ja, du hues, also gëtt et Fox Bier elo och am Ausland schonn, also Fox Drinks, pardon. Dat, dat ass jo geännert gi, gell? Ja. Ja, genau. Well am Ufank hat mer jo just de Béier, an elo Mhm. hu mer eben och de Crémant, dofir hu mer och den ëmgeännert. Ma ähm, net wierklech vill am Ausland. Mir hunn e puer Clienten, mir hunn zum Beispill eng Hotelschaîne a Frankräich als Client. Dann hu mer nach ee grousse private Client zu Monaco. Esou kleng vereenzelt Saachen, mee elo net wierklech an de Supermarchéen. Okay. Zu Monaco gëtt e sécher fir 30 Euro verkaf. Mee nach eng Kéier zu denger Fra an zu dir. Ech hu mech gefrot, esou, wéi deelt Dir iech d'Aarbecht op? Also esou, wat sinn deng Haaptfunktiounen an der Firma, wat sinn hir Haaptfunktiounen? An dann nächst Fro, also Wat ech elo bis elo verstan hunn, si këmmert sech ëm den De Social Marketing Media. wuel, ja. Ja. Jo, also alles wat Marketing ass, Design an esou, dat huet Ja. hatt hatt alles gemaach, och d'Logo an esou. Mhm. Hatt ass méi dat Kreatiivt, soen ech mol. An ech maache méi Pabeieren hannendrun, déi Den Business. administrativ Aarbecht. Okay. D'Produktioun këmmeren ech mech och. Okay. Ja. Sales. Sales maache mer e bëssen allen zwee. Mhm. Ja. Okay. An hutt Dir och scho Mataarbechter elo? Agestallt oder nach net? Mir hu keng fest Mataarbechter, mir hunn awer oft wou mer mat Freelancer schaffen mhm. oder mat Studenten, déi eis hëllefe mam Ausliwweren an sou. Okay. Sidd Dir eng ASRL oder wat sidd der vun? Ja, eng ASRL, ja. Okay. Also ech maache iwwer gutt. By the way. Hm. An dann nach so wat sinn deng beschten Eegeschaften an denger Fra hir beschten Eegeschaften, wat am Bus also op Business bezunn, op ären, op är Firma bezunn? Hm. Ja, also ech géif soen, hatt ass wierklech dat Kreatiivt, hatt huet Mhm. ëmmer déi méi extra Ideeën, och Mhm. ebe wat Marketing ugeet, wat Kommunikatioun ugeet, Okay. fir do erauszestiechen. An ech si méi dat Finanziellt hannendrun, ech muss kucken, dat et opgeet. An, Ziels d'Suen? Ja, ech zielen d'Suen, ja. Dat ass jo gutt. Da, da si dann ergänzt Dir iech jo gutt. Ja, also mir sinn wierklech e gutt Team, well mer wierklech déi Saachen, déi ech net gär maachen, mécht hatt gär an ëmgedréit. Okay. Also dat ass wierklech Dat ass wierklech perfekt. Ja. ja. Gutt. Ähm, wat ech gelies hat oder gelauschtert hat de Moie, wou ech mech e bësse virbereet hat, war, äh, dass Der och Pläng hutt fir a Skandinavien äh, ze, äh, ausze, äh, Mhm. ze expanden, wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? Äh, Ausbreeden. Ja. Aus, ze, ze ja. iech auszebreeden, voilà. Ma do muss ech soen, jo, do hate mer äh, eis zimmlech gutt virbereet fir a Finnland unzefänken an dunn ass de léif Corona komm, Ah, ass ja. erëm alles op Äis gefall. Mhm. Mee bon, also dat steet nach, et steet nach ëmmer fir a Skandinavien, ech hoffen nächst Joer, well a Skandinavien d'Leit äh, dat Konzept scho kennen, do si Mhm. se immens low carb an esou, manner Zocker. Äh, dat Mhm. schwätzt d'Leit nach vill méi un. Dat ass vill méi bekannt dohannen, och esou Low Carb Produiten an esou si mega in dohannen. Ass sécher méi einfach esou do wéi sou an der Belsch si se jo mega op hiren traditionelle Béier an An Däitschland och, ja, voilà. Do ass sécher vill méi schwéier eranzekommen. Genau, ja. Dofir hu mer eis och elo net dodrop fixéiert, well dat wierklech net esou vill Wäert huet elo an d'Belsch oder Wéi an ass dat am Däitschland. Fong hei a Lëtzebuerg mat anere Béiermarken? Gesitt Dir iech als Konkurrenz oder als ganz aner Produit, ganz aner Konk also Net wierklech als Konkurrenz, Clientèle? soen ech ëmmer. Mir si wierklech éischter en Nischeprodukt. Ja. Äh, an ja lo net direkt Konkurrenz. Wollt ni een iech kafen? Bis lo nach net ne. Nee? Okay, krass. Also wann een Dat wonnert mech. Ja. Dir gift iech awer net net ofkafe loossen. So, Preis, so. Ja, Et seet een niemals nee Ja, oder ja. wéi ee seet, mee ja. So Nee, fir dat 10 ass Milliarden oder so. Bofferding mal eng Kéier froen. Ja, voilà. Maja, wann äh, Bofferding interesséiert ass, kënnten se eis schreiwen. Mir vermëttelen. Déi maachen den Deal dann. Ja, voilà. Mir kréie wéivill? Ee Prozent? Ja, sou wéi bei allem. Bis Ja. elo. Beim Eric senger Rolex och. Wa mir him se verkaf hätte, wär dat alles net geschitt. Ja. Mee äh, okay, dat ass awer interessant. Ah jo, wat ech och nach wollt froen, du muss elo wielen, Dikrecher, Bofferding, Simon Battin. Uh, ja. Uh. Muss ee wielen. Ech muss elo oppassen, wat ech soen. Nëmme Foxbier. Ja. Nee, Nee, am, erzähl am net. Fong, déi eenzeg, wou ech net esou frou, net esou gär hunn, ass Dikrecher. Mä dat huet elo manner mam Béier u sech ze di wéi. Oh. Ah, uhu. Gëtt et do eng Geschicht ze zielen oder net? Jo, dat kann ech och soen. Dat ass Ja, am Fong, wéi mer ugefaangen hunn, huet Dikrecher zum Beispill all hire Caféen e Bréif geschéckt, dat se kee Fox dierfe verkafen. Ah ja? Ja, dat Also- direkt sou zwou puer Wochen nodeems mer lancéiert waren, krute mer direkt verbuede fir an all deene Caféen ze krass. verkafen. Ja. Okay. Mat deenen enger Begrënnung, ne? Dat si hire- Konkurrenz oder Ja. voilà, direkt den Hummer drop a fäerdeg ass et. Ja. An déi aner Marken hunn dat net gemaach. Nee, do muss ech soen, déi aner Marke sinn do vill méi oppen, Ja. och wéi Battin, Bofferdeng, déi schaffen, Ja. mir schaffe souzesoe mat hinnen. Okay. Okay. Och Simon ass do ganz korrekt. Muss probéieren direkt déi Kleng ze ënnerdrécken, net dat se bemol ze grouss ginn. Ja. Mee dat ass e bëssen Ënnerscheed, well Dikrech scho zu engem grousse Grupp gehéiert. Dat ass e bëssen eng aner Strategie wéi elo déi aner Brauereien. Ja. Okay. Ma wann s de wëlls, ziel enker bësse sou eben am Ufank, wat ware sou déi éischt Hürden, déi der misst iwwerwannen? Dat doen ass jo, dat ass scho sou eppes Klenges. Wat waren nach aner sou konkret Situatiounen, déi, déi sou am Wee stoungen? Da, ma fir an d'Supermarché eranzekommen ass och ëmmer schwéier. Dat hänkt dann och vu Supermarché zu Supermarché of, fir iwwerhaapt mol d'Rendez-vousen ze kréien an dann, dat dauert alles an da muss de referencéiert ginn an esou weider. Dat huet och zimlech laang gedauert. Jo, dann natierlech fir et iwwerhaapt mol bekannt ze maachen. Ech mengen, et gëtt jo ëmmer gesot, d'Leit mussen eppes 6, 7 mol gesinn, bis se et mol eng Kéier kafen. Dat heescht, dat ass mol dat Schwéierst. Ech mengen, déi éischt Kéier, wou ech et gesinn hu war ebe bei Success Story. Okay. Ja, Doriwwer kënne mer och nach e bësse schwätzen. Ja. Ja, so, wéi war, war dat déi éischt Editioun vu Success Story, wou s du mat dobäi waars? Ech mengen. Net déi éischt, mee dat war déi éischt, nodeems se eng Paus vu 5 Joer Ah, gemaach ja, haten oder sou eppes, ja. okay. Ma wéi war dat am Fong? Wat hutt der iech geduecht, sou maache mer do mol mat einfach? Well do Jo. war dann, war der do scho bësse bekannt oder net? Äh, nee, nach net wierklech. Dat war zimmlech am Ufank, jo, wéi Okay. mer lancéiert waren. A mir hu gesot, jo, mir hunn näischt ze verléieren, komm mir probéiere mol, maache mer mol mat. An et war eis och bewosst, dat mer elo net onbedéngt déi Jonk domat uschwätzen, mee och Ja. well mer d'Videoen och weidergedeelt hunn op Social Media Ja. an esou. An déi Jonk, déi sech Ja, dofir voilà. interesséieren am Vläicht Fong. éischter sou Ja, e okay, bëssen, ja, Jonk, ja. déi sech fir Entrepreneuriat Ja, interesséieren genau. oder esou, ja. Ja. Mee och fir allgemeng einfach zu Lëtzebuerg e bësse bekannt ze ginn, well ja vill Leit rtl owes kucken. Geil, am Fong ass et Dat gratis ass iwwer Werbung. gutt Werbung, ja, voilà. Et war, voilà, mir haten näischt ze verléieren, Ja. et huet eis näischt kascht. Ja. Ech mengen, et war souguer eng Kéier een dohi gaang an hunn se gefrot, Ja, ja, ja. firwat bass du hei? Ja, Einfach fir nëmme fir gratis op d'Toilette Werbung. ze kommen. Ja, dat ass Mee am Fong dat Geilst fannen ech esou eben esou deng perséinlech Story fir zu der ganzer Idee, weess de, esou mam mam Ofhuelen a sou. An dat war, dat kënnt jo op rtl wahrscheinlech och iwwergutt un, wann s de esou also eng eng perséinlech Anekdot ziels an dann sou sinn d'Leit vill méi perséinlech gebonnen direkt un dat ganzt Konzept. Jo, Mhm. an dat spillt wahrscheinlech e bësse mat, ja. Ja. Muss dat ausnotzen. Ja, normal. Matleedspunkten. So, oh, Net, net, Hien huet sou net vill Matleed, ofgeholl. mee einfach sou, sou keine Ahnung, du, dann denkst du vläicht och sou drun, wann s du deen eng Kéier gesäis, Ja. soss géifs du guer net drun denken, deen am Rayon ze kafen, am, am Supermarché. An do denks du da vläicht sou, Ja, am ah Fong. ja, dat war, dat waren déi vun Success Story. Dat heescht, wann een, Schisse. wann ee Fox äh, Drinks drénkt, hëlt ee 65 Kilo of. Ja, Ass dat so dat am ass Fong? genau am Fong de Slogan. Ja, Ja. dat, Ja. dat kënne mer mol sou verkafen, Béier, ja. dee méi, Béier, dee méi dënn mécht. Ja, ass gutt. Nee, mee wat hues du dann nach alles sou gemaach? Hues de opgepasst, wat s de ëss? Hues de méi Sport gemaach? Ja, vill méi Sport gemaach Mhm. an oppasse wat een ësst, ja. Sinn am Fong déi zwou Saachen. Ja. Okay. Ja, mécht Sënn. Mee jo, dat heescht, hues nach aner, pardon, mir haten mat deenen äh, Steng, déi da am Wee äh, Ja. louchen, oder hues du nach aner Anekdoten? Ähm, Boah, eppes aneres, wat méi schwéier ass, äh, mir hate vun Ufank un am Fong en Online-Shop, mee am Ah. Ufank hunn am Fong net esou vill Leit driwwer bestallt, well et net esou bei de Leit Usus ass, fir soen de Béier Béier iwwer ze Internet ze bestellen, ja. kafen. Ja. Mee elo mat elo ab dësem Joer ass den Onlineshop och e bësse méi ugezunn, wat och gutt ass, wat am Fong d'Zil war vun Ufank un, mee wat ebe laang gedauert huet, bis d'Leit wëssen, ok, se kënnen och de Béier an der Crèmant online bestellen, da kriss de en heem geliwwert. D'Liwwerung ass souguer gratis iwwer 25 25 Euro. Ech hat, ech hat de Moien nach um Site. Ja, dat war. Stëmmt. Ja. En plus ass dat wierklech praktesch, keefs de eng Kéier an, Kriss et gratis heem geliwwert, muss mol net schleefen. Ja. Voilà. Mir droen et och erof an de, an de Garage oder erop bei d'Wunneng, Geil. dat maache mer alles. A vläicht kënnt den Pierre och selwer eng Kéier raus Ja, do. ech liwweren och selwer, ja. Gutt. Den Numm Foxbier, wou, wouduerch ass deen entstanen? Fir wat steet et? Ma am Fong duerch Zoufall, well mer laang gesicht hunn fir een Numm, deen een ebe liicht verhale kann. An et war duerch Zoufall, wou, wou mer eng Kéier gesot hunn, Ah, du Fuuss do. Iergendwéi sou. An dunn, Ah, Fuuss, jo, dat ass e schlaut Déier, am Fong e Mhm. sportlecht Déier, roueg, elegant, sou, an passt. An hu mer e bësse gekuckt an et war eben nach net geholl an deem Béierberäich. An Fox ass eben, jo, verhält ee gutt, sou op all Sprooch an jo, du war d'Fox. Fox, dat heescht déi éischt Firma, déi Dir gegrënnt hutt, war Fox Bier. An Ja. duerno hutt Der den Numm geännert. Äh, nee, d'Firma heescht am Fong nach ëmmer sou, mee Okay. voilà. Ja, okay. Fox Drinks. Ma Mark heescht Fox Drinks. Ja. ja. Okay. Okay, fu. Mm. Wat war ja ech wéilt dir gär nach méi so op op d'Grënnung agoen. Also wéi mm. wat ware so déi déi prägnantst Saache, wou s de halt am Ufank so geléiert hues, wou s de eng Firma gegrënnt hues, wat vläicht am Studium net forcément so. wat s de net forcément geléiert hues do an dann beim Learning by Doing méisseg. Theorie versus Praxis am Fong. Ja, dat ass am Fong interessant. Vläicht den éischte Punkt, dat alles méi deier ass, wéi s de ausrechens. Okay, ja. An dann, dat alles vill méi Zäit hëls, wéi s de ausrechens. Okay. An dat am Fong ni esou eppes no Plang leeft, wéi s de dat ausrechens. Dat Plang ass ëmmer Dat ass ëmmer schéin ze plangen, mee et kënnt awer ëmmer anescht. Okay. Also, ja. Okay. So, Theorie ass wierklech, ja, dat ass flott, wéi s de et léiers op der Uni an dann fänks du un an dann kënnt et komplett anescht, wéi s de dat virstells. An wollts du schonn, also wosst du, dass du schonn eng Firma, also wollts schonn ëmmer eng kleng Firma grënnen, wéi s schonn och nach méi jonk waars, oder ass dat eben, well déi Opportunitéit grad do war an dann hues du dat esou gemaach, oder has schonn ëmmer déi Entrepreneur-Genen? Jo, also ech hat schonn ëmmer d'Idee iergend eng eng Kéier selwer eng Firma ze grënnen. Mir hunn och ëmmer Ideeë sou gesicht, sou mat Kolleege kann ech mech erënneren an der Vakanz, do souze mer ganzen Dag do hu mer iergendwelch Ideeë gesicht, iergendeppes wat mer erfanne kënnen oder verkafe kënnen. Dat ass bei eis am Fong och e bësse sou, sou also mir hunn zesumme studéiert zu München mat eisen, also mir sinn zu 3 mam Pierre heescht deen och. Shoutout. Ja, voilà, Shoutout Pierre. Eise beschte Kolleeg och an mir hunn am Fong och ëmmer zu 3 eben an der WG zesumme sou gebrainstormt, sou wéi eng Idee kéint een an ass dat realistesch a sou weider sou virun. Mee mir hunn ja bis elo Mir haten nach net déi richteg Idee. Genau, nach net déi richteg Idee fir fir et wierklech ze grënnen. Ja. Dat heescht, hei ass den éischte Step. Ja, voilà. Mee ja, okay. Äh, bei dir war et dann och éischter halt D'Idee ass du komm an du wosst de direkt, okay, dat heien ass eben elo d'Firma, well d'Idee war am Fong als éischt do, gell? Jo, d'Idee war do an dunn hu mer mol iwwerhaapt probéiert, ob mer esou eppes kënne maachen. Well dat ass déck oft esou, wann s de eng Idee hues, wéini sees de da, okay, ech gi lo 100 Prozent fir déi do Idee ze verwierklechen? Genau. Also am Ufank hu mer am Fong einfach esou, mir haten d'Idee an dunn hu mer dat Ganzt entwéckelt einfach esou a réischt dono hu mer d'Firma gegrënnt. Okay, also genau, bis ja. wéi mer woussten, dat mer et wierklech kënnen ja. maachen a verkafen kënnen. Mm, okay. A wéi laang huet et gedauert, bis de esou gemierkt hues, okay, dat do kann eppes ginn? Ma, Et gouf sécher esou e Punkt, wou s de esou waars, so, okay, dat do gëtt eppes oder dat do ass eppes. Ja, also mir hunn, äh, ech weess net, wéi oft mer probéiert hunn, ëmmer erëm nei ze brauen. Dat war eben an der Forschungsbrauerei. Dat huet sech méi wéi ee Joer gezunn. Do krute mer dann all Mount erëm nei Echantillonen an et war ni esou wéi mer wollten. Entweder war nach ze vill Zocker dran oder de Goût war net gutt oder voilà. An dunn, wéi mer dunn déi lescht kruten, et war einfach, jo, dat hei schmaacht wéi en normale Béier, mee do ass keen Zocker dran. Dat war. Dat heescht, am Ufank hat der eng Versioun, oder? Well lo ginn et jo Ja, also den, mat der Pilzversioun hu mer ugefaangen, ja. Okay. An dat anert ass am Fong alles ähnlech, dass d'Basis vun dem do, just beim Gréngen ass äh, méi Happ dran, Okay, Mhm. ja. wat awer lo näischt ännert um Zocker an sou zum Beispill. Mhm. An da wéi eng ginn et nach? Do An déi mat de roude Friichten, déi mer Okay. dëst Joer lancéiert hunn. So, genuch schmaacht Werbung sech, elo hei. schmaacht sécher jo gutt. Ja, bestimmt. Mee ähm, wat wollt ech lo nach soen? Wat hu mer Virdrun hu mer iwwer äh, also de Punkt wéini s gemierkt huet okay, ah, ja, genau mm. Well, ah, dat wollt ech so well mir hu jo am Fong gëschter an dem Gespräch hat mer och dass mm. een relativ erfollegräichen Entrepreneur hei am Land egal ja. äh, hie sot ass am Fong och dass bei him äh, hien huet puer Firmen war ëmmer sou dass als éischt d'Idee do war respektiv hien huet et als éischt mol gemaach Mhm. An da réischt herno eng Firma gegrënnt, also sou déi Saachen. Also am Fong sou dat Romantesch, sou äh, an der Theorie plangen, also dat ass e bëssen dat, wat s du och sees, dat ass schéin a gutt, mee am Fong ass, ass dat net sou, Ja. am Fong muss de mol maachen. So, da gëtt sech souwisou net sou, wéi s de dat plangs. Ja. Genau, einfach mol maachen an dann kucken, wann dann Mhm, genau. eng Firma ass schnell gegrënnt hautdesdaags, Ja. dat ass net de Problem. Nee. Ja, ja, voilà. Ja. Mhm. An wat si lo déi nächst Pläng esou fir Fox Drinks? Hues schonn e puer Ideeën? Jo, also ech hunn immens vill Ideeën. Bon, dëst Joer huet e bëssen alles op d'Kopp geheit, soen ech emol esou. Ja. Well mer awer och zimmlech vill verluer hunn, awer mir haten, ech soen 50 Prozent wat Eventer an Horeca ugeet, wat elo komplett Ah, ja. ewechfält. Och all déi Chrëschtfeieren an esou fält alles ewech. Mir hate vill Firmeclienten, déi och elo am Homeoffice näischt méi bestellen. Also jo, dat heescht, ech muss elo e bëssen ëmdenken. Okay, dat heescht, ja, wat sinn am Fong Är Clienten? Éischter halt grouss Entreprisen oder grouss esou Saachen an manner de, de Privat? Virdru war et esou. Also virdrun hat mer wierklech vill Eventer, vill grouss Firmen als Client Okay. an esou. Bon, an Horeca eben och. Mir hunn am Fong eben déi puer Pilieren. Mir hunn d'Supermarchéen, mir hunn Ja. Event a grouss Firmen an dann hu mer Privatleit. Ja. Ja. An d'Supermarchéen, dat ass elo, do huet sech net vill geännert elo par rapport zum leschte Joer, soen ech mol. Privatleit hu mer elo vill méi, mee dofir hu mer eben Horeca an d'Firme vill manner. Ja. Am Fong maacht Dir méi, also Dir maacht méi Sue wann Dir et privat verkaaft wéi iwwer de Supermarché oder esou, gell? Jo, d'Marge ass méi grouss, mee et muss een awer och dann d'Liwwere mat aplangen, muss ee jo, dat kascht jo awer och dann alles, jo. Finalement wäert op dat selwecht erauskommen, plus minus. Ja, ja, ech mengen, et ass nach liicht besser, wa mer en direct verkafen awer nach, ja. Okay. War lo net fir e Véiererpack Béier bis op Wolz, mee. Wann der zu Ja. Wolz sidd, bestellt net. Dach gär op enger Këscht, jo, mee net. Okay, dat heescht, a wat ass äre gréisste Produit sou? Also Dir hutt jo eben déi 3 Béieren an Dir hutt een Champ, zwee Shampoos, Dräi och. 3 Shampoos. Ja, 3 an 3 hu mer, ja. Also ass all Produit relativ d'selwecht gutt verkaf oder gëtt zum Beispill Béier vill besser nach verkaf? Sécher Béier besser, oder? Äh, nee, a leschter Zäit muss ech soen, huet de Crémant immens opgeholl. Ja? Ja, an ech géif soen, datt mer bal hallef-hallef si mëttlerweil. Ah, fu. Ja. Krass. Also vu Fläschen hier oder vu Suen? Äh, lo vun de Suen hier. Okay. Okay. Vum Ëmsaz hier, ja. A wéi giffs, wéi, wéi schätze sou d'Entrepreneur-Szene hei zu Lëtzebuerg an? Si der ah, am Fong hu mer nach guer net esou vill iwwer Success Story a sou geschwat. Nee. Sou wéi, also wéi, inwiefern huet dat Iech gehollef an wéi ass sou d'Entrepreneur-Zeen hei zu Lëtzebuerg? Ma Success Story huet eis zimmlech vill gehollef awer, ebe fir wierklech bësse bekannt ze ginn, dat d'Leit mol eng Kéier dovunner héieren. Also An war och, schonn gutt, dat mer et gemaach hunn. an hunn si Iech och iergendwéi Tipps ginn an gehollef oder ass dat just esou um Fernseh sou presentéiert? Jo, also dach, d'Jury huet hir Tipps ginn an esou. Bon, jo, ob déi elo wierklech vill bruecht hunn, ech mengen, déi war jo och net all aus deem, aus Ja. deem Milieu dann, aus dem Gedrénksmilieu. Natierlech kritt een ëmmer Tipps, ech mengen och, wéi se, an duerch all déi aner Entrepreneuren zu Lëtzebuerg, et ginn der ëmmer méi, wat ech cool fannen. Och déi Jonk trauen sech ëmmer méi Mhm. an dat ass cool, wann en, wann een sech do trefft ënnerteneen oder esou, dann kritt een vill Tipps. Dat hat och eng, hat de Ben dat gesot, wéi hien hei um Podcast war, dat elo duerch d'Kris eben d'ganz Zeen e bësse méi zesummegewuess ass a jiddereen sech méi ënnerstëtzt. Mhm. Hues de dat och gemierkt? Jo, ech muss zwar soen, dat war och scho virdrun. Ech mengen, d'Entrepreneuren ënnert sech, déi, déi ënnerstëtze een deen aneren, och wann s de elo Konkurrenz bass oder net. Ech mengen, dat ass zesumme wou s de méi kanns erreechen. Mhm. An dat ass wierklech awer zu Lëtzebuerg, jo, de Fall, wat cool ass. Dat ass wierklech cool. Dat heescht, gëtt et esou eng aktiv Communitéit, bësse sou, oder ass dat éischter halt en, e passiivt Zesummen? Aber et ginn och verschidden esou Afterworken, also Entrepreneurs Afterworken, och bei ech soen Ja. Ernst and Young mécht dat eemol d'Joer an esou. Mee jo, op verschidden Eventer begéint ee sech ëmmer erëm. Ja, et si Also sécher ëmmer déi bëssen, nämmlecht Leit do. ja. So. Also Lëtzebuerg ass jo esou kleng, Ja, ass also relativ begéint kleng, een ja. ëmmer déi nämmlecht, ja. Ja. Ja, dat ass wahr. Ja. So, eng, eng ganz aner Saach. Ech hu mir fënnef Zitater erausgewielt. Mhm. Hutt der Lo ech liesen se vir an Dir gitt einfach mol Äre Kommentar dozou of. Hutt der Loscht? Yes. Okay. Vas-y! Vas-y. Also et sinn alles äh, Entrepreneurs äh, Zitater. Das ass op Englesch, ech liesen och op Englesch vir, mir kënne jo all Englesch. Mhm. äh, okay, den éischte fänkt u mat Success is walking from failure to failure with no loss of enthusiasm. Jo, dat ass wouer. Ja, also ech, ech géif och ja so bis ja, zu engem Punkt. Ja. So, ech weess net. Bemol muss doch realiséieren, dat näischt gëtt, mengen ech. Mee dat, ja, dat Ja. kanns du besser. Also wéi vill Failures hat Dir matgemaach, bis, bis du gesot has, so, okay, et geet elo duer, so, dat ass awer net dat Richtegt? Ech weess net, ech sinn esou een, ech ginn ëmmer zimmlech all in an och wann ech dann e Réckschlag hunn, maan ech awer weider. Okay. Also ech si sou eng Persoun, ech ginn ëmmer zimmlech all in an egal dann e Failure, rëm weider, rëm weider, rëm weider. Einfach extrem optimistesch. Jo, extrem optimistesch, jo, an ech, jo, ech weess net. Mee wann no 5 Joer keen däi Béier kaf hätt, Ja, da okay, muss jo, de och bemol wahrscheinlech, iwwerleeën. ja. Mhm. Gutt, next. If you are going to be in business, you must learn about money, how it works, how it flows and how to put it to work for you. Ech hat ee cool wéi s de Money soos. Ja. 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 Äh, ech hunn net nogelauschtert. Okay, nein, okay. If you are going to be in business, you must learn about money, how it works, how it flows and how to put it to work for you. Also ech mengen dat Geld zimmlech wichteg ass. Ja, an do gëtt jo e bëssen den Investment ugeschwat, wann ech elo mol hunn. Ja, dat, genau. Dat Sue fir dech schaffe Genau. Ja, wat och immens wichteg ass, ja. Wéi hutt Dir dat dann am Fong gemaach am Ufank? Well du hues jo ëmmer am Ufank iergend en Invest, deen s du selwer mëss, ouni iergend e Return ze kréien, halt Zäit an och Mhm. Suen an, an Energie an alles. Wat war konkret d'Strategie an d'Zil an, an d'Idee fir wéini dat nees rentabel gëtt? Hat der do direkt eng konkret Déngs oder hutt der einfach mol gemaach? Jo, also ech hat et am Businessplang esou ongeféier no 3, 4 Joer, dat s de dann okay. am Benefice bass. An mir kruten dat och ongeféier esou hin. Okay, geil. Ja. Ja. Dobäi muss ech soen, jo, déi éischt 3, 4 Joer huet keen iergendeng Pai kritt, guer näischt. Okay. Also net. Eréischt zanter leschtem Joer eben. A vu wat hues du gelieft? Ah, ech war nach Student. Ah, ja, ech war nach Student an ech hunn ja, an ech hunn als Student ëmmer äh, a Bare geschafft, okay. owes Weekends. Okay. okay. Gut. Du bist Erfahrung mam Beier gesammelt. ja, ja, genau. Mat de Goûten. ja, voilà. Mm, okay, den nächsten ass interessant, well dee kënnt nees e bëssen op dat äh, vum der Partnerschaft schwätzen. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. Ja, ja. wahrscheinlech ass dat och richteg, well Teamplay ass awer wichteg. Ja. Ech mengen, wann ech eleng gewiescht wär, wär ech och net esou wäit. Also mhm. do eng besser Halschent muss ech wierklech, do hat huet immens vill gemaach. Ja, eleng wär et guer net méiglech mhm. ginn. Ech mengen, wann ech eleng gemaach hätt, géif äh, géif d'Fläsch schon ausgesi wéi ech weess net wéi. Ech mengen, ech mengen, dat ass och net nëmme sou déi Relatioun, mä och sou einfach d'Relatioun mat anere Leit. Ja, ja, du muss einfach gutt ja. Relatioune mat jidderengem hunn fir ja. Well ir, du kanns ëmmer iergendengem seng Hëllef gebrauchen ja. an deen dann och deng vläicht. Ja. Dofir meng ech dat dat och wouer Ja, en plus meng ech hei am Land, also ech, ja, ech hu keng Ahnung, mee ech mengen, dass hei am Land wierklech sou alles iwwer Relatioune funktionéiert, ne? Jo, vill, jo. Dat ass de grousse Virdeel an Nodeel zu Lëtzebuerg, ja. ja. Wéi s du sees, du hues besser dech gutt ze halen mat jidderengem, mee ja. ja, mee dat ass wéi s du sees, deen een hëlleft dir, du hëllefs him an dat, ja. Dem Bazooka Bruce säi Lidd. Ja, hei am Land bass du nëmmen ee wann s de ee kenns. Ja, genau. Genau dat. Shoutout Bruce. uh, nächsten. A leader is one who knows uh, the way, goes the way and shows the way. Also quasi du muss en Exempel mécht jo Sënn, mhm. also du muss en Exempel sinn als, als Leader. An ech meng do ass och déi, déi Thematik halt ëmmer, ech weess net, ob du déi kenns, mee et ginn ëmmer sou äh, Debatten, du solls keen Boss sinn, mee e Leader halt. Mhm. E Boss ass een, deen déi aner ënnerdréckt an e Leader ass een, deen, deen, deen den aneren halt hëlleft an, an hinne weist. So. Du hues elo nach net esou vill Mataarbechter, mee. Jo, mee ech mengen, dat ass awer wichteg, zum Beispill och mat eise Studenten, déi eis da gehollef hu mam Liwweren, mhm. déi hu gesinn, dat äh, mir och matgehollef hunn. Mir hunn och am Stock matgeraumt, mir hu mat, ja. äh, mat hinnen ja. Commande preparéiert, mir hu selwer ausliwwere gaang. Ja. Also genau dat nämmlecht wéi si am Fong gemaach. Dat ass och interessant, well ech hunn eng Kéier Praktikum gemaach, sou wou ech och halt éischter sou an engem Lager geschafft hunn an do war, also dat war och eng eng Start-up an do war de Chef wierklech, deen huet genau esou wéi s du sees mat ugepak Ja, wierklech. dat Dee ass war iwwer cool. deen éischten deen do war, de leschten dee gaangen ass logescherweis an en huet halt wierklech sou niewent senger bürokratescher Aarbecht huet en och wierklech am Lager halt gewosst genau, weess de, sou okay hei do esou an huet gewise wéi et geet an Ja, dann dat- an du hues och wierklech gemierkt weess de, ech als als Praktikant krut dat dann halt mat, esou déi aner hu wierklech déck nobel vun him geschwat, also si sinn Mhm. hien halt wierklech bewonnert esou am Sënn vun okay hie weess genau wéi et leeft. Ja, do kriss du och iwwer Respekt dann. Ech mengen dat ass halt och wierklech den Ënnerscheed esou, Ja. dass deng deng Mataarbechter dech schätzen. Mee vläicht war dat just en Trick. So hie weess am Fong ganz genau, ech hëllefen nëmme fir dat si mech. Vläicht. Vlä also ja keen Trick, mee en ass bestëmmt gescheit genuch fir Ja. ze wëssen, dass et Äh, gescheit mee ass. Ja. mee eppes wat do steet, the leader knows the way. Hie muss am Fong och net ëmmer de Wee scho wëssen, fannen ech. Ja, mee wann een, dann hien, wahrscheinlech esou gemengt, ne? Ja, wann een dann. So, hie muss Ja. dat Ganzt virgoen. Ja, hie muss Decisioun Ginn nach huelen. keng Spueren am Schnéi an hie muss déi éischt eragoen. Ja, ja. Ja, Äh, schéi gesot. Gell, merci. So, nach den allerleschten vum Bill Gates. You must un Nein, okay. Your most unhappy customers are your greatest source of learning. Dat ass interessant vläicht fir dech. Ja, dat ass wouer, de Feedback vun de Leit ass immens wichteg. Genau. Ja. Dorop hu mer och immens äh, gelauschtert am Ufank an och ëmmer dodrop opgebaut. Mhm. D'Leit gesot hunn, ah, de Béier ass awer net esou gutt, kéint e bësse méi Goût hunn. Also Dann hu vum, mer dat vum geännert bei Geschmack der hier nächster, ëmmer. zum Beispill, ja. Mhm. Mir hu vill sou Blind-Tests gemaach, queesch derduerch Ah, och, ja. fir eben rauszefannen, wat d'Leit wierklech dovunner halen. Dat heescht, dat ass net däi perséinleche Goût, deen deen der geholl huet? Dat war eben am Ufank de Fall an Mhm. dono hu mer ëmmer adaptéiert, eben wat d'Leit gesot hunn, wat Ja, se ech meng, dat ass wollten. iwwer wichteg, ja. Bon, et ass ëmmer äh, les goûts et les couleurs, wéi ee seet. Ja. Ne? Jiddereen huet säi Goût, mee voilà, muss een eppes fannen, wat deene meeschte Genau, schmaacht. Ja. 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 An äh, fir eng Kéier op Problemer fir äh, zeréckzegräifen, wéi hat der net esou bei der Produktioun selwer scho sou Problemer, dat dat net geklappt huet oder sou? Oh, dach, dat ass bei, bei all Produktioun, wou iergendeppes schif geet. Also dat kënnt ëfters vir, jo. Okay. Äh, Dommheeten, dat den Datum dann kuerz vergiess gouf drop ze maachen Ah. oder esou Ah, Saachen, ja. Okay. Wéi laang hält sech Béier? Dat ass och ëmmer schwéier ze soen. Also Béier am Fong leeft net of. Also du stierfs net dovu wann s de Béier drénks, dee 4, 5 Joer al ass. Mm. Dat ass ebe just, dat de Goût sech verännert. No e puer Méint verännert de Goût sech an gëtt eben ëmmer anescht, äh, ëmmer méi schlecht am Goût. An Mee da muss en, muss er dropschreiwen, dat en dann ofgelaf ass oder wéi? äh, theoretesch kanns du dropschreiwen, wat s de wëlls. Ah, Beim wierklech? Béier, ja, Ass dat net also reguléiert? nee, du kann verschidde Béiere schreiwen 3, 4 Joer drop. Bah, dat sinn elo déi bësse méi staark Béieren haaptsächlech, ja. Mhm. Das Wat eben, steet wéi dann hei gesot, drop? e leeft net of. 2022. Okay. Nach zwee Joer. Ja. Easy. Ja, mir hunn annerhalleft Joer oder zwee Joer, hänkt vum Béier of, ja. Okay. Easy. Sich mir krut den neien. Ja, ganz die ganz nei, ja. Stell dir vor, iwwer alle. Den am Fong Ah, schon den ofgelaf brauchen ass. wir, bréngen wir de Jonge mat. Ähm, Äh, ja. ko- die, ich wollte die Fro stellen, die den Erik hei gestallt hat. An zwar wollte ich deng Meenung héieren ähm, zu du verdéngs de Mindestloun Mm. an du méchs eppes, wat der wierklech Spaass mécht, 100 Prozent Dat ass Spaass. wierklech erfëllt, ja. Ja. Oder du verdéngs, wéi vill war et, 7.000 de Mount Mhm. an du bass net ganz glécklech. 7.000 netto. Ja. Wat giffs du da wielen? A wat ass deng Meenung dozou? Bah, dat ass séier beäntwert, dat ass dat éischt. Dat ass och esou. Also ech verdéngen net vill méi wéi de Mindestloun, soen ech mol. Sou wär ech eescht wou anescht schaffe gaang, géif ech méi wéi dat Duebelt verdéngen. Mhm. An jo, fir mech ass et vill méi wichteg, eppes ze maachen, wou ech Spaass hunn a wou net wierklech Aarbecht ass, wou ech mech selwer kann andeelen, Ja. wéi elo reng op d'Suen ze kucken an op d'Auer ze kucken den Mee à ganzen long Dag. terme erhoffs du der awer och, dass de iergendwann méi verdéngs, oder? Kloer, natierlech. Ja. Ja. Dat ass ëmmer d'Zil, Mee mee dat ass wa- net dat, wat virgeet. Okay, mee wann s de elo giffs wëssen, du verdéngs däi Liewe laang esou vill, giffs de dat dann awer weiderman? Oder wann s de elo weess, iergendwou anescht verdéngs de deng 7.000, giffs oder giffs dann dohi goen? Ech mengen, ech géif awer da sou weidermaachen, Weiderman. jo. Okay, fou. Ma dat ass bëssen däi Bébé, jo. Jo, Dofir. dat ass einfach, ech maachen dat einfach gär, dat ass, dat ass net Mhm. schaffe goe fir mech. Ja. Wéi gesäit dann den Alldag sou aus bei dir op der Aarbecht? Sou wéi kann ech dat virstellen? Ja. Bist moies um 11 Auer wakreg? Ja, voilà. Da ginn ech mol iessen. Nee, mee effektiv, jo, ech schlofe moies e bësse méi laang, mee ech schaffe mega gär owes. Ech schaffen owes bis zwou, dräi Auer an der Nuecht. Ech si méi den Owesmënsch. Mhm. Mee äh, dat ass meeschtens eben déi administrativ Aarbecht. Äh, E-Mailen, äh, Produktioun plangen, all déi méiglech Saachen. An dann mëttes hunn ech méi, bon, elo mat Corona natierlech erëm e bëssen anescht, mee soss äh, mat Clienten getraff oder Okay. esou. Oder Eventer organiséiert oder esou weider. Okay. Mee dat all Dag ass anescht am Fong. Also Clienten halt Events a sou sou Geschichten. Ja, An ja. Supermarché. Ja, zum Beispill, ja. An giffs du dann och soen, dat den Entrepreneurwee awer méi schwéier ass wéi deen aneren? Bah, ech kann den anere Wee elo net wierklech, Mhm. well ech direkt ebe vun der Uni esou ugefaang hunn. Mee also liicht ass et net. Jiddereen dee mengt du gëss Entrepreneur an dat ass liicht an du verdéngs direkt ech weess net wéivill, an ass Ja. rar de Fall, soe mer mol esou. Ja, dat ass effektiv wahrscheinlech, dat sot de Ja. Ben jo och e bësse sou, momentan sou dat falscht Bild vun dem Entrepreneurship, Ja. dass de direkt sou iwwer Nuecht Millionär gëss an Ja. voilà. Ech mengen och, ja. Ja. Wéi ech sot, ech hu 4 Joer laang krut ech 0 Euro als Mhm. Pai. Ech mengen, dat muss de och mol maachen. Ja. Du muss Ja. 4 Joer laang schaffen an näischt dofir kréien. Ech An mengen- dann, Ja. Ech menge vill Leit kéinten dat mol iwwerhaapt net maachen, wann s de net déi néideg Reserven hues oder. Ah, ja. ja, well ech hat d'Chance eben, well ech Ja. dat während dem Studium gemaach hunn, ja, Ja. kloer. Mee Mhm. Ja, kloer. Ja. Dat ass wéi bei eis mam Podcast. Ja. Verdéngen och nach näischt. Och nach näischt. Ja. Dat ass de leschte Podcast, wou mer. Gratis Werbung maachen. Ja, gratis. Ausser fir Gruppetto. Merci, dass mer Ja. dierfen hei ophuelen. Ma kenns du de Grand-Duc? Oder drénkt hien och äre Béier? Ech weess net, ob en en drénkt, mee effektiv hat ech en Ufank vum Joer, nee, oder lescht Joer hat ech kuerz mat em geschwat, Ja? ja? hat ech em virgestallt, ja. Ah, ma ja, d'nächst Kéier, wann s de da mat him en drénke gees, kanns de him soen, en ass häerzlech invitéiert op Ja, de okay. Podcast. Mir, mir kommen ëmmer méi no drun, awer. Ja, also virdru war iwwer no. Ja. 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 Wëllt der en alueden oder wéi? Ja, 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 genau. ja. Mir hunn de Okay. Podcast nëmmen dofir gegrënnt am Fong, fir de Okay. Grand Duc Ass eng Kéier dat ze empfänken. d'ultimativt Zil? Ja. Okay. Ja. Drénkt War mat elo him wierklech en schonn no Béier. drun. Ja. Ja. Okay, nach eng aner Fro. Mhm. Déi hunn ech dir, meng ech, schonn eng Kéier gestallt. Wann s de elo kéints 100.000 Euro sou Mhm. kréien, kanns de kréien, oder du kanns eng Mënz, eng Mënz werfen an wann dat Richtegt ebe kënnt, du wiels Gesiicht, wa Gesiicht kënnt, kriss de eng Millioun. Wat giffs du huelen, 100.000 Cash oder 50 Prozent Chance eng Millioun ze kréien? 50 Prozent Chance fir eng Millioun. Giffs dat huelen? Ja, wéi ech sot, ech sinn deen all in. Ech maan alles all in. Du och, oder? Ah, ech war mer net sécher. Ech. Ech giff och huelen. Ja, am Fong jo. Am Fong jo. Déi 100.000 huelen? Nee, nee. Ah, nee, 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 okay, Mënz, Mënz, ja, Mënz huelen. Okay. Mënz huelen, eng Millioun oder näischt. Ja, no risk, no fun. No risk, no fun, mm. ja. Gell, also mat enger Millioun kannst du awer scho bëssen eppes man. Mat. Das dat am Fong, ja. Mat enger Millioun hues du scho bësse méi Startkapital oder bësse méi. 100.000. Also och schon net schlecht. Ja. Aber wann 500.000 eng Millioun wär, gëtt schon awer méi scho. Ja, dann dat. Ja, dann ass e bëssen eng aner Iwwerleeung, ja. Ja, kuck, da muss du och wat so wann Probabilitéit irgendwie so ausrechnen wis, da kannst du jo och so 0,5 mol dat eent, Wow. 0,5 mol näischt, Ja. da bass de genau bei 500.000. Ja. An dann hëls du éischter déi safe. Mm, Ja. Also so Ja, du kéints awer just eng Millioun nach kréien, mee ja. Ja, mee ja. So. An Äh, ja. ja, wat ech och nach hei stoen hunn, wat ech mech gefrot hunn, ähm, ass kafen d'Leit et mëttlerweil wierklech well si den well de Béier méi gesond ass oder einfach well et eng aner Béiermark ass déi et elo gëtt? Béides géif ech soen. Also mir hunn mir hunn zum Beispill immens vill Clienten déi Diabetiker sinn. Ah. A well bei eis keen Zocker dran ass, sinn ass dat dann déi eenzeg Optioun déi se hunn am Fong hei. Mee aner anerer jo, heiansdo wa se dann op Regime sinn a bëssen oppassen, drénke se en. Oder jo Wéi well et vill eng aner Mark ass. wéi vill Kalorien huet en normale Béier? Déi offiziell Moyenne ass 150 Kalorie pro An Fläsch. dësen? 99. Okay. En Drëttel manner. 69 wär geil. Okay, fu. Ähm, wat ech mech nach gefrot hunn ass, also Dir sidd jo sou, Et geet iech jo net nëmmen drëms halt esou äre Béier ze verkafen, mee och esou de ganze Lifestyle halt esou ronderëm de Béier ze kreéieren oder mm -hmm. ech soe Béier ronderëm den Alkohol, dat ass jo och Schampes ze kreéieren. Ähm, wéi hutt der dat gemaach am Ufank a wéi wëllt der dat an der Zukunft méi grouss maachen oder weidermaachen? Ech menge weiderhin iwwer Social Media, mhm. dat steet fest. Ähm, ja, wéi genau? Also Dir huelt halt Sportler sou vill mat an d'Boot fir Werbung ze man a sou. Ja, also mir probéieren, déi schwätze mer jo och un, déi Leit, déi wierklech bëssen oppassen. Ech soen, heizou kréie mer d'Remarque, oh, Béier brauch dach Kalorien oder sou. Esou Ja. Leit schwätze mer net un, ne. Okay, ja. Mee mir schwätze Leit un, déi wierklech e bëssen oppassen, e bësse méi gesond wëllen, Dat si sou gesond déi wëlle selwecht Leit, liewen, déi ja. sou soen, ja, ech ka, bon, also et huet elo guer näischt mam Thema ze dinn, mee sou, ech géif dach ni Elektroauto fueren, ech brauch e Kühlergrill op mengem Auto. Ja, ja. So, so dick dat Argument. Ja. ja. Äh, hat Dir, krut Dir da so schon och negative Kritik? Kloer, ech meng, Ja. dat gehéiert dozou, ja. Also zum Beispill? Äh, ja, wéi dat, wat ech sot zum Beispill, oder wenn zum Beispill äh, am Ufank eise Pilz, dee war e bësse méi liicht am Goût, da hu gesot, ah, dat wär Pisswaasser oder ech weess Mhm. net, ja. Aber ech meng, domat muss ee liewen. A wéi ech sot, dat ass och les goûts et les couleurs. Dat ass kee Pisswaasser. Also mee, also ech perséinlech fannen och net, ech, also de Pilz hu mer och nach wierklech bësse geännert an deen huet awer elo vill méi den Happgoût. Mhm. Wow. Ja, voilà. Jidderee fënnt iergendeppes. Ja. Okay. An wat sinn Är Pläng sou generell fir d'Zukunft? Hutt Der nach aner Produiten, déi Der op de Marché wëllt bréngen oder aner Marchéen, an déi Der wëllt eragoen? Jo, also mär wollten am Fong vill méi eis op d'Ausland konzentréieren. Bon, dëst Joer huet sech dunn alles e bësse geännert. Dann hu mer gesot, okay, da konzentréiere mer eis elo op den Online-Shop, fir dee bësse méi ze pushen. Mee och weiderhin nach nei Produiten, jo. Mir wäerten och elo, ech weess net, jo, muer oder iwwermuer nach en neie Produit lancéieren. Ah ja? Ech verroden awer nach net wat. Nee, nee. Allez, annoncéieren. Wann Mee déi Déngs hei sowieso, rauskënnt, dann ass ja. dat schonn 3 Méint, äh, nee, ee Mount al, keng Ahnung. Dat ass wouer, am Fong kënnt et eréischt wahrscheinlech am Januar raus. Dowéinst, Wëlls net soen. Dat ass kale Kaffi bis dohin. Da kann ee jo kucke bei eis op Social Media, da Ja. gesäit een et. Mee, ähm, Wat komm mer roden? Wat Wat hätt kéint mer et direkt sinn? dee Clip sou schonn gepost. Alles verroden. Nee, Dat wat kéint dat et ze da sinn? roden. Also de Gedrénks. Ja, ja. ja. Mëll? Nee. Mëllech? Nee. Ah. Dat ass mat Alkohol. Ja. Ja, ja. Gin. Dat wär iwwer gutt. Ah. Dat wär iwwer gutt, ja. ja, dat kann déck gutt sinn am Fong. Ja. Fox Gin. Ja. Man, ja. Detail fir d'éischt héieren. Am Fong mol net. Okay, gutt awer. Okay, dat heescht dat ass esou e bëssen d'Zil. A wat ass esou d'Visioun vun deem Ganzen? Halt et europawäit, weltwäit gréisste Low-Carb Béier vun der Welt ze ginn? Jo, dat wär schéin, ja. Mee iwwerhaapt mol, géif ech soen, an den anere Länner mol iwwerhaapt als Low-Carb Béier gëtt et jo am Fong néierens. Dat heescht, dat ass e ganz neit Segment an dat ass immens schwéier, dat och schonn iwwerhaapt esou eriwwer ze bréngen. Keng Konkurrenz mat ärem? Hei zu Lëtzebuerg net. Dat, et ginn esou Low-Carb Béieren, an Australien ass dat zimmlech den Hype. Dat ass ähnlech, mee soss an Europa gëtt et dat ganz, ganz wéineg. Mee wéi stells du dir däin Liewen da vir, esou dass däi Liewe laang elo Fox Drinks mëss oder dass du iergendwann vläicht eng aner Firma grënns oder kucks du dat einfach wéi et kënnt? Jo, ech kucken dat e bësse wéi et kënnt. Ech hunn nach esou vill Ideeën am Kapp, vläicht nach nach e puer Firmen eng Kéier, jo. Dat heescht elo konzentréiers du dech emol hei drop? Jo, jo. Gutt, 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 gutt. Ja, ass geil. Solle mer mol zur gëlle Fro kommen? Gären, jo. Also mir hunn dir elo genuch Froe gestallt. Stell du elo mol hei eisen Zuschauer Weis mol, wat s de matbruecht hues. Genau. Da weis ech mol, wat ech matbruecht hunn. Well dat ass wierklech, ja, Corona, ech weess net. Fu. Voilà, dann verspille mer esou e Bucket mat all eise Produiten dran, déi et momentan ginn. Dat heescht déi 3 Béieren an déi 3 Cremeren. Dat ass krass. Ja. Mir hunn eis och eng Fläsch raus. Ja, Dir kritt, Dir kritt dann nëmmen also eng Fläsch mä de Rescht. Nee, Quatsch. An d'gëlle Fro ass, äh, wéivill Gramm Zocker dann an deene verschiddene Produiten dran ass. Uh, an deene 6 verschiddenen ja. jeeweils, okay. Dat heescht, muss de 6 Saache schreiwen oder wéi? Ja. Oder, oder, oder déi 6 zesumme rechnen. Zomm vun allen. Ja. Solle mer dat man? Zomm vun all, okay, dat geet op, oh, das dat, ja. ja. Okay, da muss du nach rechnen, ja. Ja. Okay, dat schwéier. Multiplikatioun. Also d'Zomm vun deene 6 Gedrénkser, den Zockergehalt. Zockergehalt, Den just Zockergehalt. Zockergehalt. An wéi enger Einheit? A Gramm? A Gramm, ja. Okay. Milliliter. A Milliliter. Ja, dat ass Okay. gutt, dat ass gutt. Vas-y. Gesäit een dech iwwerhaapt sou nach? Ja. Ja. Okay. Ja. Das ist gut. Schön, Ah, das ist ja. wirklich eng cool Corbeille. Ja, das ist wirklich fou. Dat heescht, alles Gäscht bréngen Alkohol mat. Bon, bei dir war et relativ obvious. Ja. Das war geil. Gut. gut, gut, gut. Ähm, hues du irgendwie Tipps fir Ja, das jonk wär gut. Entrepreneuren oder och am Fong al, Entre méi eeler Leit, déi Entrepreneur déi sech am Fong net richteg trauen oder esou den éischte Schrëtt musse komm mal méi konkret kannst du eis Tipps ginn ja. fir, fir spéiderhin eng Firma ze grënnen einfach Wann eis elo misst Tipps ginn Entrepreneur zu Lëtzebuerg ze ginn Ech géif einfach esou vill Saache probéieren wéi et geet also soubal der eng Idee hutt probéiert einfach an dann ob et geet wann net dann net an dann déi nächst Idee Wéi wäit probéieren bis well do ass halt nees Déngens ja. Failure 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 Success oder wéini hält een op? Dat hänkt bëssen dovun of, ja dat ass schwéier esou ze soen ouni elo eng konkret Idee, mee. Ech mengen et muss och esou eng Idee sinn wou s de esou wierklech passionéiert bass, esou wéi bei dir halt Genau. den Alkohol. Ja et muss eppes sinn wou s Meng Passioun ass den Alkohol. Ja et muss eppes sinn wou s de Spaass hues, wann s de elo schonn no Mengen enger Woch keng Loscht méi Ja. hues, dann huet et kee Wäert. Ja. Ja. Das ist wie dat hei bei eis e bësse sou. Mee kuck, dat ass dat, wat eis feelt. Esou, du waars iwwergewiichteg an da passt dat déck gutt. Der Mensch, du hues et aus iergendwéi sou aus dengem Besoin Ja. hier raus gegrënnt. Ja, das Also, war. Ma bei, bei eis ass et zum Beispill, du has jo ëmmer. Ja. Nee. Pardon, nee. Äh, ja, also ech, dowéinst, dat sot ech och virdrun, ech fanne sou d'Story vun der ganzer Entstehung iwwergäil bei iech. Ja, bon, dat war eben net erfonnt, dat war eben Nee, so, nee, ja, ja. natürlich. Nee, das war, passt eben. Iwwer authentesch. Ja, das ist wirklich gut. Okay, dat heescht dat a ja, nach en aneren Tipp vläicht. Also eben Hm. einfach mal probéieren. Ja, war wirklich gut. einfach maachen. Ja. Wéi, wéi Nike ëmmer seet, just do it. Ja. Mhm. Einfach Fong, dat probéieren. ass, dat ass wierklech dat, wat mer mëttlerweil Ja. sou kloer ginn ass. Du Ja. muss et einfach maachen. An einfach duerchhalen. Et sinn der esou oft, datt Leit einfach da kuerz virdrun ophalen oder kuerz éi et géif goen. Muss einfach e bësse méi duerchhalen. Mhm. Bësse méi duerchhalen wéi déi aner. Giffs du da soen, dass du sou schonn vill ënner Stress bass oder Boah. geet dat? Ech sinn éischter en Typ, ech sinn net wierklech ënner Stress, ech si méi e rouegen Typ. A Mhm. fir mech ënner Stress ze kréien, muss scho vill geschéien. Mee ja. Ja, et kënnt mol vir, dat ech ënner Stress sinn, jo. Oder vill beieneen ze dinn hunn, mee da muss ee prioritiséieren an dann. Wat si generell sou deng beschten a schlechtsten Eegeschaften déi fir Entrepreneurship, also sou zu dengem perséinleche Charakter? Ech géif soen, déi beschten ass, jo, well ech wierklech laang duerchhalen, Mhm. egal wat ech man, ech halen duerch. Mhm. Ähm. Ja schlecht ass vläicht, dat ech vläicht heiansdo ze fein sinn oder ech weess et net. Dat ass och net esou gutt dann am Business. Ähm, wat soss nach, ja. Dat si sou déi Haaptzwee, gutt a schlecht, ja. Mengs mengs de wär iergendeppes anescht, wann s de manner fein wäers? Also. Dat ass éischter elo an de Verhandlungen, ja. Okay. Do vläicht e bësse méi strikt ze sinn. Mm. Mee bon, dat léiert een och mat der Zäit. Ech mengen, am Ufank sinn einfach an d'kaalt Waasser gefall. Ja. An da muss du do mat Supermarché verhandelen an esou an dann. Äh, mhm. ja. ja, mee am Fong, si hunn och am Fong ganz Power am Ufank, well mhm. si brauchen dech jo am Fong net, ja. oder? Voilà. Du probéiers onbedéngt dran ze kommen ja. an dann äh, gees mat Präis erof oder sou mhm. an dann herno hängst du awer bëssen mhm. an dowéinst. Ja. Dat léiert een alles och. Ja. Okay. Dat heescht, soll een Assi sinn? An et einfach maachen. Just do it. Just do it. Okay, gutt. Ja. Wëlls du nach iergendeppes zielen vun. Werbung maachen? Werbung maachen? Ja, ech kann en extra Promocode maache fir ären Podcast. Uh, wierklech? Okay, ja. Okay, dat ass fou. Gëlle Fro, Gëlle Fro 10 an da kritt een 10 Prozent op alles bei eisem Online-Shop. Okay. Fir ëmmer? Fir ëmmer, dei fir ëmmer. A mir kréien nach en extraen dono. Ja. Ja. Mir kréien déi 10 Prozent. Ja, mir ja. kréien déi. Okay. Mir kréie 5 vun deenen 10 Prozent. Ja, voilà. Mhm. Easy. Okay, fou. Gëlle Fro mat Doppelpunkt um Ë. Ja, wëllt der, ja. So ass Ah. richtig geschriwwen. Dat ass déck schwéier fir d'Leit. Soss- Nee, ech mengen, dat ass egal. Um Ja, Site maar mengen ouni, ech ginn déi ja. zwee. Okay. Déi zwee ginn, ja. Maar ouni. Ja, Okay, dat ass cool. ass geil wierklech. Dat heescht, wann der elo wëllt bestellen. Ja. Gutt. Maja, dat heescht, jo, wéi gesäit elo déi nächst puer Méint aus? Hoffentlech Corona iergendwann besser an dann? Ja, Nees mal méi kucken. Events, lues a lues. Ja, méi Events hoffen ech, dat nächst Joer erëm ufänkt, ja. Mhm. D'Leit vläicht erëm e bësse manner am Homeoffice Plangt der sinn. fir Leit anzestellen deemnächst och iergendwann oder? Ähm, net esou direkt, also mir fueren déck gutt och mat Freelancer, och Mhm. wat sou grafesch Aarbechten ugeet an sou. Dir sidd sou op der Ja, Bootstrapping-Strategie bëssen. voilà. Mhm. An ech sinn, ech mengen och perséinlech, dat ëmmer méi Freelancer gëtt an Zukunft. Mhm. Äh, och mir Jonker, du ass vill besser, wann s du als Freelancer schaffs a verschidde Projete schaffs, wéi Mhm. elo fest ugestallt iergendwou. Dat huet bestëmmt Vir an Nodeeler, ne? Ja, ja, Ass natierlech. net Ja. sou langweileg. Well du bass méi fräi am Fong. Ja. So. Et ass halt och nees méi Risiko bestëmmt ja. sou. Sou dat anert fuer bass hues halt eng Eng sécher sécher, Plaz. ja. Ja, mee bon, ech mengen hautdesdaags ass näischt méi sécher vu Ja. Plaz aus elo, ja, vläicht beim Staat oder bei der Gemeng, mee Ja. soss. Mhm. Oder bei Foxbeer. ja. Ja, voilà, okay. Ja. Interessant. Gutt. Ça marche. Gutt. Dann soe mer villmools Merci fir deng Zäit. Ah, merci fir d'Invitatioun. A villmools Merci fir deng Corbeille hei. Déi ass wierklech net schlecht. Mhm. Mécht eppes hier. Oh, du hues eis jo nach eng aner Corbeille matbruecht. Ja. Och ganz léif Mir hunn eis gewiescht. johannescht do. Ah, steet déi do? Ja. Okay, cool. Easy. Voilà, gëtt nach eng kleng Fiesta gemaach. Ja. Mir drénken de Rescht elo. Ja. Okay, gutt. Wat seet hatt? Followt eis op Instagram. Ah ja, Dir sollt eis followen op eise An Social Media Kanäl. Op YouTube abonnéieren, wann et leeft. Sot eise Manager grad. Ja. Merci. A wann der schonn dobäi sidd, da Fox och, wann ech Ja, géif. voilà. A jiddweree vu Foxbier soll eis och followen. Voilà. Voilà, easy. Wéi bei den aneren. Ja. Okay. Gutt. Ciao. Ciao. Ciao.